Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Аңра айыуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк, ҡурҡыу кәрәк. Илтифат ит, уҡыуҙалыр шәрәфәттәр, Яһиллыҡтан килә ятыр ҙур афәттәр. Уҡығандар күктә осор, һыуҙа йөҙөр, Юҡтыр унда әүлиәлек, кәрәмәттәр. Уҡығанға был донъяла жәләл булыр, Харам тигән күп шәйләр хәләл булыр. Ырыҫ-дәүләт шишмәһен эсәм тиһәң, Ғилем-һөнәр бер әмәле булыр. Алтыға берҙе ҡушып, һан ун булмай, Сәғәтте алға бороп, төн көн булмай. Белемлелек арыҫландан көслө батыр, Шуға атланмай, килем-төшөм һис өн булмай.